Para semeton sareng sami niki ring Batubulan sering seneng titiang. Sedurung titiang aturang sesolahan niki, arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjali titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa ngayu bagia atur titiang. Duaning ring rasa mangkin, sida titiang atur ngayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sedurung titiang atur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luwih ngunjuk lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing maka kirangipun, ledang arsa ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Ida dané penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rasa mangkin, boya nénten tios, wantah mamurda Sekar Pamungkas. Sekar Pamungkas. Sekar Pamungkas. Pamungkas. Asapunapi mungguing daging caritanipun, ledang arsa ida dané para penonton atur tiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti panaptin titiang jagi nunas warah-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Ramakana wénten anggé titiang sesuluh nglantur pamargin titiang kapungkur wekas. Ida dané para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Wantah kadi sapunika murdaning atur titiang. Dumugi sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, maka miwah putra betari sinamian. Titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. sami. Tua-tuaning tua, yadiastun ibu maraga lingsir, nak patut masih malajah kapining kapining pianak. Sing atus malajah. Yén inggih pasuécan ibu, tan sida titiang mawon. Kadi rasa inggih genah titiang ring Kuda Wareh. Dadi sapakai titiang. Puang-puang sayang ibu kapining Ida. Nénten. Men kénkén Ida kali siang kuwi dadi kénkén. Boya kali. Ibu sampun koikan setia titiang. Titiang semeton sareng kami. Pamekas ngajak ya, ya, dosa. Wanti-wanti titiang sampun mangatur, raos ngajak ya. Tapi, ya, dosa. Yén dadi tibik, apa di dewa semeton sareng kami. Beli kelingan di dewa. Yén dadi tibik. Sekonden bila pelaksanaan ya. Alamat di dewa. Ini mawinan sebet mana di dewa. Dados titiang sampun titiang ngraos, atin titiang tambah. Penropon sampun merapian. Nek titiang sampun uning, kawan perempuan wantah ukuran. Kemawon nunas titiang, mangda titiang pindah, ngambil itu mawon sepet manah. Wani, wikan ngaosang, yén kantos yati dumunang ngalakan. Bos lakar. Itu mawon titiang sepet kenangan. Punika pekawinan Ratu Mentio. Sing bagus. Misi buka raos si Déwané. Nah, misi. Iya, biasa nanti di Déwané yang kemarin ini, Déwa. Ngalaki rabi ke pendojakan paripan. Nah, suba kadung menjadi. Menawi nenu masih banyak karma nanti di Déwané. Sing kacang gerakan parisa. Suwun malu Déwa mendedangisan. Disuwun kalian ibu nenek jani karya gedé ane ngendang linggih. Wantah saja bayu di Déwané. Margiang lalu perkara yadnya. Perkara yadnya ring konanya. Nanging sampun nang iman ibu ni banyak. Ngatur ayah mriki ngemuriang ring sapuniki. Pragatang malu jalanang karya yadnya. Disubane berkat-berkat. Ditu cening lakar mabaosan tentang kapining kénkén lagi. Apa gelah nangun karya kang buka jani? Patut masih putra gelah, ane merabi kemongkok kulit korban. Bang sida anu cening dari batin ibu malu. Suwun Déwa menetangisa. Putus Ibuné janda. Oh, panggil kori-koripan, bang sida diadé di Déwané. Main dampingin ibu, marganin ibu, ritatkala ibu nangun karya. Ida ya, nak, macam terus mereka kori-koripan. Ternyata begitu. Ada apa? Saya. Iya. Kena anu merago niko sing bawa namanya. Kita sampai, yang ada sampai kita kayak kita pengiring mereka nih. Dia pemerintah ngiring niko. Kan adanya kita pacaran ngiring niko, ngiring niko. Kan ada. Bisa. Kira-kira bos. Wau, yang anak. Nekaken sampun. Minab puniki. Jangan lupa korban di jam kita bungkas ya, Gedé. Kenapa ke korban, Ci? Jangan, Ci, bungkas, Gedé. Cang matakon ke ci, nah, diolas ke tersinggung. Nah, aduh, matakon, ini cang sing tersinggung. Bangun kelo ci dadi jelema ora? Adi cang takon ci. Paling ae kan mémén cangé ci matakon, bener mémén cangé takoné. Mémén cangé begitu lala parfum. Begitu di dalam puri, oyo, mau takoné dulu. Sudah-sudah takon ci. Ba makelo ci dadi jelema, to patakon cangé. Ba makelo. Makelo, oke, oke. Sing, kan tepuk jan ci. Awak ci nyan cara jelema, sakéwala mancing cara manut. Kénkén né. Jelék, Cang. Jelék ci, nah, selekah ci to, nah, kéné, bulan kepangan, bes to pukul bulus, bres kéto lekah ci. Oh, bukan. Bulané caplok kala rau, pukul bulus. Bebek, Cang. Jangan kéné bukan, Cang. Bukan ci kéné. Berarti panak kala rau, Cang. Sing panak kala rau, panak mémén ci ja. Saya kemarin, Cang, tahu nggak sebenarnya. Esto mati angkat ci. Oh, Cang. Mati, mati. Kadén jelék, lo dari marmut. Cang sing taén, ngewakin mémé bakul dari marmut, apa aku pun tu anak cang, sing sareng nyai. Apa yang lu? Iya. Mau keluar sih kali dia. Ya, nari aja sih dia, apa, Pak? Oke. Casing sini dulu. Casing dulu. Hah? Layarnya sing demo gambar. Ini agak cang hidup, Pak. Ini cang, cang malu dibuang, boleh uli UGD, cang. Kok kena gelam, gelam, kamu mudah sing. Vertigo. Vertigo. Cek, cek. Kamu lakukan kecelakaan, cek. Kita duduk. Ya, cik, ini ngomong. Kalau kami tidak sih ngomong. Kamu duduk. Kalau cang sebenarnya orang bangga, cang lah nimpal jelék. Oh, bangga ini hijau, kan hijau bangga gitu. Pertahankan wajahmu yang jelek ini. Karena ini untung cara mati. Untung, eh? Yén nganggur, umah déwék. Sing mesti sama sara, pasti cang. Oh, gitu. Ya apa bagus nih. Nah. Perak jeneng nih. Ya. Tapi cang jelék, Pak. Kena cang sing jelék. Tapi ci bagus, kena ci konek bagus. Adi tawang ci kena cang. Konek nakal sing bagus. Kok tawang cang ci waduh timpal. Aduh. Yang ci ada cang seniman. Tawang seniman. Apa? Senang mencari istri teman. Ci senior, ci. Senior. Senang istri orang, ci. Sama-sama senang lah. Awak satu ilmu, tidak. Ah, jadi gini. Aku tuh mau Nyi Ratu ya. Kepus. Ramah, ramah. Sing ngelah lihat sih di semua. Ini ada di arep sini ya. Awal sih. Awal-awal sih. Ngejar pengajian. Ada lungsuran antara. Nya ada lungsuran. Duh, Ji. Cara maling, ada sambung bae. Duh, bos, nanti nak cicit kan gitu. Sing, yang kene, yang kene. Jauh, gitu, doang tuh. Nah, lu cari kan, naik kopi kopi. Itu lakono komang cantik, naik kopi. Oh, sing dadi sing itu. Sing mula cai parekan saya, uli di bidang ngapura ayam ini lagu. Jangan awak saja sing suara. Ayo minum, Bu. Iya, kan, tingkah sih, boleh mulai aturan. Dia nak jajal sih. Nah, ayo, Ratu, ya. Nah, nah, nah. Atur, Ratu, sekarang. Ada di pondok mama, saudara. Kados, ya, jadi kados apa semua? Iki masalah iki. Gelasé kados. Ayo. Yén sapuniki tingkah ituné ibarat pada main. Ya. Yén mula patangan jelasan matur kami nang boya-boya usaha beragam. Makin, makin pun. Mawinan pun tiang matur sekali apapun itu boya jalan mana. Ya. Puniki barang kali apa? Oke, ini yang memarekan di puri. Jelana latihan kopi, angkat bae kuantuke ini. Anu nyerap turunnya. Ya ampun. Saja, Pak. Ampun, main-main. Ampun, main-main, Ci. Tidak melakukan kalau laut ini. Fitnah, Ci. Fitnah itu yang lekat di kalau di kacang rene tadi orang di kalau laut. Woi, Jamila. Satuan si, mani-mani itu kayak mana? Sendiri. Ini ada sih, ini ada lingsir ini, ya, ada lingsir. Bisa sih, tukar lingsir, kemudian. Nah, jadi, ini, malu, bos. Ambil, ambil lah, ya. Yang bisa ngopi, ini. Jadi, ya, ini sama. Rasa. Lah, boleh, maka cukup kalau jadi. Nah, manusia jabur. Ada masih pendidikan lagi di sini. Kelapang, kantor, ya, ya. Ya, ya. Oke, ya, ada yang, oke. Ibu nak liu, aduh, ibu lah, aduh. Nah, sekeluarga lah. Balik, naik ke Bumi. Naik bis ring Batubulan. Lo ada Batubulan, naik bis ring Batubulan. Seken-seken di luar ini. Baru gua siapa itu? Aturan alih tinggi kan itu mau. Seken kita. Mamba itu mobil pengayuné, niki lah istri niki. Cekek nih, cekekan kita hari ini baru cokor itu. Bokné patuh sekali rambut. Jitné ala sindir né patuh. Menék harus bis ring Batubulan. Kita ukur kumbung. Eh, coba Batubulan, coba. Di Batubulan. Kalau pengantin melaksanakan di boya-boya, Pak. Sing ngawang, ngawang, sing ngeraos. Gerak sing ngawang. Sing apa nih? Sing lah, sing lah ikut ayo nih. Coba. Nap, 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 jalan, Meme. Nah, seneng-seneng sih, matur sing jalan kayak gitu mungkin nih. Emang. Eh, Paman Perak, ini misi kasar isi gitu, bener-bener kan Paman matur. Ini apa sujatiné, Totona? Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung istri, Ratu Déwa Agung. Nah, nggih. Wénten wiyodané puniki, boya wénten panyeroan panjang gumatiné titiang sané makarya. Titiang menjunjungin Ida Yari. Napi cén Ida Yari ring linggih Palungguh Cokor Déwa, yén cén Ida berarti Ida cinta. Puniki boya ya bayi, puniki boneka niki. Ayo, ayo. Jelema saja. Nah, ini lho. Sira lengah. Yén bodoh, di pada di atas gelar sira mon. Begitulah. luh tenang. Sing yén ada. Unduk ulamané uling jagat Dapura. Kadén Paman suba lawang. Gelah suba lingsir beneng jani. Yén kanti lantas gelah Dapura. Rasa sida tan sida ben gelah mamarga Dapura. Ratu Agung, indik ulamané punika, boya titiang sampun matur ring Ida Hyang, mangda prasida Ida pedek tangkil iki ring ajeng. Dandan dados tebos sinah Ida jaga rauh. Man, Paman suba matur kabené cening. Durung titiang matur indik daging ulamané. Dandan Ida jaga rauh napi. Niki, niki sampun Ida pedek tangkil. Ini kemangkin ini api anak. Ngapa kan Mas Dewa ngajak aku orang? Segilik selunglung sebayang aku. Rasa wareg tan paneda kaya lagi penangan jati. Ini sebuah api. Tumekas Aji Nawa Dewa ngajak aku. Prasida sangkil ring ajeng Aji. Sing yén ada. Né, unduk ulamané uling ipun Déwa ring Jakarta. Puniki wénten ulama. Wis saking Puri Dapura sapunika. Nah. Jagat Dapura kawéntenan karya agung yang Dapura. Pun sida yén Aji mudah bareng kerajekan kaliyan Déwa. Déwa kadén suba dapat. Aji ngangsang lingsir benang jamu. Yén kanti dados aji. Yén banyak hitung dini jagat kore, Pak. Yén dadi berarti itu, Déwa ngajak dadua, budal muka jagat Dapura. Aji, ring sampun wénten untuk pawacanan Aji kadi punika, rasa gagitos manah titiang. Napi kawinan asapunika? Suwé sampun titiang mragiang mriki ka mrika-mrika. Dados wau mangkin, wénten ulama saking Puri Dapura, sanang becik sareng titiang, mangdané polih budal mrika ka Dapura Aji. Kemudian Déwa matur kéto ka Déwa nak budal ka purin Déwa. Kemudian. Nika sampun Aji, sané mangkin, mumpung wénten ulama kadi punika, ngiring Aji, ngiring Aji. Da dinané jani Déwa majalan. Mapan kuasané sing uga, nak yén dadi pemilih atiné. Memangé bén tuan, tunas ngaji yén bakal wasané malu. Padahal kita mikir pemati. Nah, mangkin titiang ngaweken atur kadi baos Ida Hyang. Sampun titiang ngwilang sareng Bagawanta duéné. Sampun utusan Bagawanta titiang. Maos inggih pamangkin Cokor Déwa jaga lunga raga rai mrika ka jagat. Kéwanten Ratu Déwa Agung. Padéwasané rahinané mangkin tan becik nglintang. Sané siru. Inggih. Ila-ila pamangkin Cokor Déwa yan kantun ngliwat doh kadi puniki. Yan dados tunas titiang. Iring andep dumun pamargi duéné. Bénjang rata kalih rahina. Titiang parudana para mantri duéné jaga ngiring pamangkin Cokor Déwa rauh mrika ka jagat Dapura. Mbok pireng Déwa kénkén. Kabéh déwa. Nah, dadi panajeng inggih, Ida Sang Déwa mamarga jani. Sugra titiang Ratu Aji Agung, yén masih Paman. Suksmayang gelah, Paman suba ngatur padéwasan sané sing patut. Déwasa sané sing kémaon Aji. Yén dados tunas titiang, kersanang iba banget kayunin Aji. Sadéréngé titiang dadi matulang wali punika manguri dapur. Ngiring masih jam masih pagi Ida Sang Hyang. Dumadak-dumadak sida lakukan pamargin titiang. Kersanang nika sané kayunan Aji. Paman, Paman. Sing sumeken I Déwa mirengang kéngkén paundikan lingsir, kéngkén aturé Paman. Déwasané sing jani. Aduh, sengkala nak kebo beli, kebo I Déwa mantes, sing bener itu, Paman. Saja kami buat. Anggiang, bénjang, bénjang, anggiang. Yén titiang sampun mamanah mangkin mangdané titiang budal mrika dapura, mangdané mangkin tan sanah nika kayunan beli, Mas. Nang melah ateng-ateng. Yén kanti déwa dina jani majalan, bet kéngkén, kéngkén déwa di jalan. Amat nista lagi dadi nyalit sing. Aji, di temangan kami pun mangkin. Titiang tunas pangapura banget ring linggih Aji. Itu masih Paman. Yadiastun asapunapi kayun Ajiné, jagi titiang ten ngicén mamargi, budal mrika ka dapura, cutet sané mangkin ten ulungan titiang dadi dusun mabangit. Yadiastun Aji dadi apa? Makin, makin. Makin, makin. Puniki sanandep. Mangda nénten jaga lunga mrika ka jagat Dapura, mawastu wénten biota riki ring puri, pamakin Ida Hianat baris rauh nika punapi panatosé. Puniki sanandep mangkin. Mirib, aduh, ayo, Bang Kosdo. Mangkin, mangkin, mangkin puniki, aduh. Mamargi Cokor Déwa mangkin. Mangda becik pamargin Cokor Déwa. Titiang mangkin nunasan malih ring Ida Bhagawanta duéné. Minab wénten ngepah ayu déwasa, ngepah ayu jagat kadi mangkin mangda sida paripurna pamargin Cokor Déwa. Punika jaga mangkin ing titiang. Ning, cara atur pangabih déwané, majalan déwa. Depang aji kelawan pangabih déwané termasuk ring Bhagawanta. Atur mapinunas ring Bhagawanta.